Aruba 24ora.com ta aki for di otro cobertura internacional. Nos ta exactamente na Kerrville, Texas, USA, na unda cu awe nos tin oportunidad di experiencia un eclipse den su totalidad. Aki na Kerrville, Texas, ta un di e areanan unda cu cantidad di minuut cu bo ta mira full eclipse den su totalidad ta mas largo, aproximadamente 4 minuut. Aunke cu awe a pronostica bastante nubia, mester bisa cu toch durante di mas o menos un minuut, un minuut y mei, por a mira e eclipse den full su bunitesa. Manera bisa e ring of fire, unda bo ta mira rond di solo e luz, tabata algo mas impresionante mes. E temperatura a baha, nos a mira hendenan bati man pasobra cu nan tabatin miedo cu nan no ta mira nada door di e nubianan, pero toch for di e 4 minuut a logra wak mas o menos un minuut sin nubia. Antes aki a pasa net na momento ora cu e luna a tapa full e solo. Nos a combersa cu Jairo Vrolijk, kende ta di Aruba Space and Nature Foundation, cu ta aki nan cu parti di su ekipo pa asina captura tur locual cu a pasa cu nan Smart Telescope, y el a conta nos con e mes a experiencia e eclipse aki na Texas. Wel, Vargas, aki ta algo unico. Ami por tin djis mas poco palabra pa splica esaki sobre e algo cu bo mester ta akinan pa experiencia. Esaki ta duna emocion na hende, esaki ta algo cu imagina, bo por pensa cu den algun minuut ta bira dia, anochi y dia back. Kemen, e ta algo cu e ta traha pa hende, e parhanan ta cuminsa bula, e cientificonan akinan mes cu ta dunando e lectura akinan, e talk ta bisa cu insectonan ta cuminsa hasi straño, nan tambe ta cuminsa canta, nan ta zona, etc. E hendenan ta cheer up caminda cu nan ta wak e eclipse, kemen jammer ta nos tabatin un tiki nubia, pero tabatin toch na net e momento cu tabatin e totalidad, e nubianan a clear un tiki cu nos por experiencia esaki. Well, nos tabatin nos Smart Telescope akinan, logicamente nos a saca algun portret. E parti cu a yega totalidad, nos a purba cu nos celular, nos a captura loke nos tabata por, nos a captura algun fase, kemen cuminsando di unda el a cuminsa, e luna cuminsa touch solo, mitar mas o menos, un 3/4 ongeveer. Pero totalidad, esa, nos ta amateur astronomers nan, nos ta bin akinan experiencia, pero logicamente nos ta share esaki riba nos Facebook page, nos ta share nan esaki cu diferente media canal tambe, logicamente 24 ora tambe. Pero esey ta durante totalidad akinan ta algo cu bo tin cu djis para keto anto wak den halto cu bril. Experiencia anto absorba energia cu bo tin momento akinan. Well, e lugar akinan ta uno cu ta wordo e NASA ta partner, NASA a partner cu e ciudad di Kerrville akinan y esaki ta un nos ta yama e Lewis Hale Park tambe, cu ta un parke basta conoci aki na Kerrville. Y e ta un evento cu a organisa pa e ciudad, echt pa e ciudad mes, e hendenan cu ta biba aki, pa nan por bin un rato enjoy nan mes, nan por cumpra merchandise, nan por papia cu astronaut cu ta akinan tambe di NASA y tin un rato ameno. Esaki Kerrville actually y tambe tin un ciudad un tiki mas na norte cu ta net center di e path caminda e totalidad di eclipse ta bay pasa. Pues akinan, si nos por wak anto den nubia, e ta bay e solo ta bay tapa completamente pa e luna, kemen 100% e ta bay tap'e, cual nos ta yama tambe den astronomia e totality. Si, pues aki na Merca nos ta na 2024 y nos por spera un otro atrobe aki 20 aña, pues na 2044. Hopi hende ta, tin hende ta edad, nan ta aprovecha di ta wak aki, esey tin hopi hende ta akinan acumula y ta algun eclipse basta famoso. Pero na Aruba mes, nos a wak na 98, aña 98, y lastimamente un totalidad, un eclipse di un magnitud asina akinan, nos no mir'e por lo menos un, mas cu 400 aña. Ne? Well, anos di Space and Nature Aruba, nos ta un organisacion local na Aruba. Nos ta gusta hasi eventonan aki, hasi lekturanan, nos ta organisá eventonan pa skol, pa komunidat, etc. Si tin un eklipse, si tin algu, un planeta pa por wak. Pues nos ta purba, e intenshon prinsipal ta pa hiba un tiki di e eklipse aki pa nos isla, vooral esei ta un, i e ambiente tambe, kon amerikanonan ta gusta eksperensiá esaki, kon ta pasobra ta algu ku durante aña nan ta ekspektá, ke men nan ta pendiente pa e evento aki nanan, anto nos tin nos ke wak kon e ambiente ta akinan. Despues e idea ta pa hiba un tiki di esaki, komuniká ku ku bèk na kas, anto Wak, esei ta e idea, no? Tur kaminda ku tin un evento di astronomia nos ta gusta partisipá esaki i vooral pa hiba e mensahe aki den edukashon vooral i tambe e ambiente di astronomia aki pa nos isla. Aruba dje forma aki tambe nos ta presenta bo otro cobertura manera cu semper nos ta bisa unda cu tin Rubianonan haciendo cosnan positivo nos ta ey y den e caso aki nos a bia specialmente Pa algo úniko, e eclipse total aki na unda ku aki na Merka ta te aki 20 aña ta bai tin uno, na Aruba den nos lifetime nos no ta bai konosé uno mas i den e kaso aki Aruba Space and Nature Foundation a biaha tambe spesialmente pa ta aki na na Texas unda ku nan por a mira full e eclipse i tambe kapturá imágennan pa ku edukashon. For di Texas, USA, ami ta Mark Benson Dance pa 24ora.com e promé den notisia.